Tias ntab lawm, tuaj tua nas muaj lub xub ntaib lawm. Zib, lawv tsuas cav Zib mus zib ntab thaum tsib hlis, zib ntab tsib hlis ntau txog no, no pawg lug Zib. Zib ntau dhau noj Zib kub siab tas li. Do nas do noog. Qab zib tiag tiag. Tsis noj ntau. Yus ve tsis yog, no tsis. Twb ntev ntev thiab, tiam sis ho ntsuab yam yus los ve ho tsis yog thiab. Los peb tug tsis yog kuv tua, ib tug yog ob tug khiav lawm. Ntxim phom yog neeg nqob twb ntev los tua ib tsis lawm. Kuv tua ib tug nas koj tag kis no ces tua roob los txog ntawd yog tua ib phom nas ntawd twb tsis lawm. Tshum ntab no twb tsis ntov. Qab zib dhau. Nej tsis tua nas, tsis tua nas, mas tshum ib xyooj pom. Cov no cov niag hmo tsaus ntuj tua. Cov no yog cov niag hmo tsaus ntuj cov no. Tag kis tau ces tua tau ib tug noog thiab ib tug nas, nas kub hnyiab os. Tab tom noj tshais tshuav ob tug tsis tau los. Ntses no. Hmo daus mas hnyav hnyav, teb tag hmo sawv daus ntses. Tseem ib tug mab vim no, sim mab me xwb. Nag hmo wb mus tsis pom mab kiag ne, tseem pom mab mas ntshe pw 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 pem tsis pom. Nej pom tsawg tus nkaus? Peb tug nkaus nej hmo na. Ib tug yog ib leeg tua, ho tus no ces neb ob leeg tua. Mab, me nyuam mab, mab me. Cov no mas tsw ha ntxiag, tsw ha. Cov hnyuv, hnyuv nas cov loj loj ntawd hnyuv dab tsi na? Hais cas? Seb puas muaj nas. Tua nas muaj. Muaj nas. Hmo no lawv yim tus nas xwb. Ntxov tuaj tsis laib na, ntxov tsis muaj nas. Ces tuaj pom pem, tuaj pom no na. No pawg lug pem kwj ha pem no noog thiab nas. Pawg lug pem no. Cas tus no dub ua luaj. Khwb taub hau thiab. Muaj plaub no. Cov nas xiav nas txheeb nkaus tsis laib hoob twm no na. Nas, Ob hmo, ob hmo laib npaum no xwb, laib ib tug mab thiab ob peb tug nas xwb. Rau ntub ntub muab rau qab, hmo no laib yim tus xwb. Thaij cov txhoov ntawm no thiab mas. Koj ces cov noog ntawd ho. Ob rab diav thiab na, tsis no na. Ho noog na, tus no hmo no noj noog na. Txhw koj xa pawg lug pem koj, daim nplooj pem koj twb tau. Koj tsev tau koj. Qav twm a, peb tsis qav los. Nqa coj pov tom no twb ua na ne. Cov no qav hmo no ces rov qab noj qav noj noog dua, hmo no noj qav noj noog dua. Qav khwb nkaus thiab ces. Sab pem koj tseg na. Sab koj tseg no tus tua na. Coj lub los cam haib tag. Noj mov lawm kwv tij lawm. Noj mov tom hav zoov lawm. No yog kua quav nas lawm no na. No yog nqaij qav lawm, nqaij qav nqaij ntses lawm, koj nrhiav diav. No twb puas txhua mas. Mov lawm, noj tham mab xaj tham mab xaj lawm. Xuj no qhov los naj los ces mus nyob hav zoov xwb khiav qhov los naj. Nqaij qav dawb paug. Tav tsuj tom ntej. Tshuav cov nas no tsis tau noj tag kis. Kua quav nas tshav iab tsawv thiab yom. Tus kua quav iab rau ntag. Muaj ntses thiab. Hmo no hmo thib peb na, ob tug ib tug hoob twm yom. Tus no nyuam qhuav tua kiag tseem ciaj ciaj tseem ni nti na tus no. Ces koj tsis ntxiv. Tus no ces nyuam qhuav tua nqa kiag los na, hmo no laib 11 tug yog na. Twb tua kiag ntawd peb twb pom teeb li ne. Koj xav tias peb nyiam teeb no los tseem ua pa. Cas thwj thwj kaus ncauj nas kos. Thwj thwj kaus ncauj nas kos yom. Rau no ces rau ib lub suab no yeej laib li. Thaum peb tuaj tua nas no peb mus tsav, peb kab teeb pom tus, 11 yog koj laib ob los yog li cas? 10, tau yim tus. 11. Tshuav peb tug thiab los? Tuaj siab lauj. Tsau daj thiab tus no na. Tsis muaj cov tsau dub ib thiab li ne, tsau dub. Tsau quav iab na. Tua tib phom koj tsis zov li. Kuv zov tsob nrad, kuv los xauj ob lwm tsob pem no tsis pom ces thaum tiaj tsaus ntuj kuv nyob nrad tua tus nrad tawm mus los. Kuv paub tias tus maum thaj tua yog cov muaj muaj kua ne. Qhov no huam quaj koj. Huam quaj qis.